Sta tranquilo go? Yeah. Acho que Campeão? sim. Acho que sim. Abo di ki zona? Zona Lima. Zona Mi Lima. ku Zé Djiri, mesmo zona. Zona Lima tem bons rap, eh? Claro que tem. Zé Djiri tem Cajulado. Cá não tem Zé Espanhol, não tem Tulex, não tem muito homem, mano. Não tem Batucadeiras, Oh, não. Mondon. Simenti straga tudu kel ki foi interadu Tudu algen sa kexa ma es anu foi so gastu i kansera Nen un pigu txuba nton ka tivi simentera. Ora viva pessoal, ora viva, nhos seja benvindu li na kanal, nha nomi é Anilton Levi e oji nu tene un konvidadu super spesial. Na nha ladu sta kenha? Vá Bula. Bula. Ai. Manera mos. Ali li. Ago, flanu li, pergunta kel xia li na kanal, kenha ki é Vá Bula? Vá Bula é mos essa odja li, kel mos gatu bunitu, bazófu li, gostoso. Abo go, nascidu i kriadu na na Lima? Ya, nascidu i kriadu na Lima. I Vá Bula é nomi ki mamá ku papá dou ou modi? Não, Vá Bula é nomi mesmu di rua, bu sa intende, pamodi, modi ki N ta fla, desdi mininu I es ta txomaba mi di Bula. Mésmu di pikinoti mésmu, di Bula. Dipôs rapás ba ta bai fla, no, el ka txoma di, txoma Vá. Nton, Vá Bula. Ben surji kel nómi Vá Bula. Ka ben nen komu rapper, no. Ben Vá Bula, pamodi é tipu uns 10 anu ki N tinha, ô 11, ami N kumesa repa ku 12. 12 anu na rap. 12 anu. I. Sa mutu bedju, no. I pamodi, kuzê ki motivou a faze rap? É tipu asi, primeru kuza N ta fla, é un don, é un don pamodi é un don, é un kuza ki ki N nase ku el, ki ben di dentu mi, sertu? Ma modi go ki ki N trabadja kel don ô ki N xinti kel don? Pamodi senpri mi senpri N tive influensia ku ku Stadus Unidus di Amérika, nton nhas amigus, kes nhas amigus di infansia viaja, nton es viaja, es bai tudu pikinoti, dipôs kantu es ta ben I alvês nu ta falaba na tilifoni ki el ligaba pa ses pais, asi, ke sema nos amigu, es fla, dipôs N pidi kaseti, N pidi kaseti di di DMX, DMX, es traze-m kaseti di Tupac, es traze-m kaseti di Tupac, es traze-m DMX, tipu, mi N ta obi-m N ka ta intendeba nada, ma so kel ritmu, kel kuza, N ta xinti-l ta sai dentu mi, Sa intende kuzê ki N sta fla-u? Dja la bu kumesa ta faze bus própi kriason? Ya, N fika ta faze nhas sénas gosi, ma tipu, N tinha, mi sabe pikinoti, 12 anu, E nha lírika éra mésmu fraku. É ka fraku, é lírika pa kel idadi. Pa kel idadi. I en termus di kondisons di gravason ô di na momentu, na altura, éra modi? Nau, mi na altura N ta gravaba si. N ta poba kaseti di instrumental ta ba ta baba, N ta ligaba un, no, é tipu rádiu tinha un kuza ki, N skese modi ki txoma, ku ta kalka riba del. Ki ta grava. Ki ta grava, N ta kalka riba del, N ta ba ta repa. I bu ka pode eraba. Si bu eru ten ki ben di novu. Nton, é difísil nha raba, N ta staba ben ensaiadu pa pamodi un kuza ki N gostaba txeu. Ala, inda N gosta, ma na kel idadi éra diferenti. Éra un amor, un paxon, éra un éra un kuza móda mininu ki oi xupeta, bu intende? Éra un kuza, xupeta má bu kumeba, fatiota bu kria. Bu ta intende? Foi un kuza asi. I nton bu konsigi kunpanha kel ivoluson ki rap tevi na Kabu Verdi? Pamodi na altura di se inísiu e ka foi ben aseite, ka si? Abo bu foi un di kes rappers ki ultrapasa kel fazi la, sertu? Sim, na inísiu rap era mesmu ka ta aseitaba, ka ta aseitadu nada nada, mesmu di kel bairu ki mi ben, es ta fla, es ta fla, prontu, es ka ta kre pa N fla, xa N fla, na nha bairu es ta fla si, i Eugénio Lima ten so algen di fora, bu intende? Tinda es ta fla, Eugénio Lima ten so algen di fora, ten so algen txanbu, bu intende? I senpri es ta uza kel spreson la. Nton mesmu un dia N tinha rap ta tokaba y N tinha rap ta tokaba ma ka ta lenbra si era Tupac o DMX o Jay-Z un di kes rapaz la ki N sa obiba pasa un broda na rua ta bebe serveja da uma garafada na nha na nha paredi di varanda di kaza di nha mai da bum di porta abertu fla porra ta obi so musika di dodi bon kel li dodu kre ka gosta di kes musika li imajina ma dentu nha kaza ki musika sai nen ka saltu El pasa na rua ma el kel música ka ta entra-l na kabesa pa nada ki ten ki tive di da un garafada na nha paredi. Você entende? Un bes, un bes mi era assim mesmo. Era complicado, era complicado. Uh, bo, bo, bo faze rap, bo na altura bo lançaba alguns mixtape? Kantu N staba pikinoti, bu sta fla? Nau, kantu N staba pikinoti era sima N fla-u, N tinha serka di uns e seti músika, oitu gravadu na kaseti. Na kaseti. Na kaseti, E ka tinha komu expandiba el? Nau, ka tinha, ka tinha ma algen ta obiba, ma i tinha algen minis ki gostaba, ta fla, kre, ma ki, ta fla, mo, mo la pikinoti ta konsigi kanta, kel ritmu diferenti. I mesmu nha mai ka gostaba, nha mai fla, bu ka sta labantanu dretu nau, bu ka sta kria dretu kes músikas di bandidu li. Nha pai fla si, odja, bo, minis tudu kria dretu, bo ke ma pikinoti i bu ben, bu sta ben ku stilu mariadu. Inda mas kes ropa ki N ta bistiba, kes ropa largu, Un bes éra si eu, un bes. Nos éra eu. Abo, bu da, bu da un pauza na múzika pa, pa ba pa studa ô mesmu na, na studu bu kontinua ku ku rap? No, tipo, bu sta fla studu modi? Kandu N staba tipo na liseu o Sim. ma ma grandi? Más grandi. Ah, más grandi no, N tive, N tive, N tive mesmu ki é é ka para, pamodi é é múzika é é múzika rap é moda sirkulason di sangi, é ka ta para, é ta sirkula, ya. Ma i N ka sabe si bu nota ma alvês ma sangi ta sirkula más divagar, ma alvês sangi ta sirkula más rápidu. Foi asi ami, ti pamodi na kursu N bai pa Son Visenti N ba faze lisensiatura ne, ami é lisensiadu na Edukason Fízika i Disportu, N ba faze lisensiatura dipôs la N forma un grupu, N forma un grupu ki é mi ku J-Rex, one love pa J-Rex, ki sta la na Brava, nton i nu ba ta kanta, nos grupu txoma Submundo MCs, nu ba ta kanta, tinha tanbe tipu Batxarti ta daba nos mural, Spavi ta daba nos mural, rapaz di hip hop arte. Tinha Kid Bons, ma Kid Bons kes ténpu ka ta kantaba. El éra, éra más pikinoti. El ka ta kre pa N fla, ma el ta koreba nha tras, fla, mi ta kantaba. Ya, Kid Bons tanbe éra más pikinoti, ma el pode te ta kantaba, ma éra más kuzas di primária, di skóla tal, pa el é más pikinoti. Nton dipôs, i kel kuza foi tipu un insaiu pa mi, un spiriénsia total ki N ganha. N ganha txeu spiriénsia na Son Visenti, ma Alta Son Visenti, lirikalmenti, skrebe ben. Nton N ganha txeu spiriénsia, N ben ben. N ben dipôs N kumesa ta da aula. I N ba ta faze nha rap. Nton di N kria grupu Primera Linha, ki nu rebenta praia interu memu, ilhas, nu bai ilha tudu, Primera Linha forti, forti, forti dimas, un noiti pa nha grupu ka izisti ma, ma dor na nha rapaz Miki ku Niki. Dipos i mi N fika mi so ta kanta, mi N fika mi so ta kanta pamodi grupu, karega grupu tanbe é kansadu, alves tudu kuza alves spera pa kunpanheru dipos mi N oia ma ka ta da, nu para, nu para no. Kada algen si para, ma nu kontinua amigu, kada ómi ta faze se séna. Nton, dipôs, ami ta da aula, mi parse un oportunidadi ma faze mestradu. N tinha ki skodje, ô N ta fika li ta da aula, ô mestradu. Mésmu na épuka ki N ta faze mestradu, N tinha álbun prontu, ki é kel álbun, i nha álbun txomaba i Konprimenta Vabula, ki ten kel son Konprimenta Vabula, ki mi N faze-l di novu, pamodi kel beat éra di neti, mi N faze-l ku beat orijinal, nha stilu. Tinha kel son ki é Kai Labanta, mi ku Manolu ku Dog San. Ten kel sonu, kel son mi ku Jox, ki sta na Merka gosi, ten kel son mi ku Era Xavier, kel versus di koru ki toka txeu, ki ti oji ta toka. Nton txiga la, on tinha ki lansaba, tinha son ku Fatuta me dja ki te, ku ja rapper di Malgravadu, te, memu un album forti ki ki ti oji na ta fla, ka pamodi pa sofria. I si lansaba kel album inda ti gosi N ka ta obi album di hip hop ku tantu koneksu ku maltas forti, ku kontiudu ku senas ti gosi. Nton. Kuzê ki N faze? Mésmu N tinha dinheru na mô ki N podia lansaba álbuns, ô ki N fla álbun, N sta fla mésmu inprimidu, fíziku própi na kes épuka. Nton N fla si, Odja, vá bu la, bo bu ten ki faze un kuza, ô bu ta faze mestradu ô bu ta bu ta lansa álbun. N pensa, fla, mi mestradu si N ka faze gósi, N ka ta konsigi faze-l dipôs. Pamodi kuzê? Mi ben ten fidju, ben ten família, nton bu sabe ku família é más konplikadu. Nton kuzê ki N faze? N fla si, nton álbun ta fika, ta fazedu un pauzi na álbun, N ta ben, N ta i N ta foka na nha studu. Nton N foka na nha studu, N ba ta fai son. Bon, na Purtugal N ten, N ten un son ki txoma i Rap Suju, ki é ku boi purtugês, ki é C-One di la, di Coimbra, sidadi di Coimbra, Purtugal. N ten más un ki é Nha Konsedju, ki ten vídiu, tudu kel la ten vídiu. I N ten más un ki é Inkumenda Téra, ki foi trabadjadu pa un gaju ki é grandi produtor tanbe, ki é Mafia Beat, i el é. É santomense, ma el ta vive na Purtugal, na Coimbra. Nton, kel-la tudu ten vídiu, sértu? Nton, i kantu, dipôs N ben volta, N ben volta, N fla, gósi N pode ben faze rap. Nton, N ben volta, N ben kontrola merkadu, tudu modi ki sta, mi N oi ma rap gósi sta más difísil. Bu ben más fórti inda. Pamodi oji Más fórti, mésmu malagueta, mô. I oji nhos ten un preokupason não só em termos lírica, mas também aquele parte de produção, aquele uh, instrumental. Um vez era cheio de internet ou de outros que nós te encontrava. Internet? Naquela época, naquela época instrumental também era cassete, na cassete, mo, na cassete, tinha CD, não, que tinha CD, CD que yeah, tinha. Depois vem aquele, aquele, aquele de internet, então nós, nós fazia mais naquela, mas hoje nós temos preocupação de criar nosso próprio trabalho. Ano passado, o, o volta em grande com o Barco de Sentimento, ou não. foi esse ano? Foi tudo esse ano. Foi volta em grande com Kel son Silêncio dos Inocentes, ki yeah, faze homenagem a tudu kes kriansas ki perde, kel la sai antis. Foi antis di Barku di Sentimentu, dipôs di kel el faze Barku di Sentimentu. El faze Barku di Sentimentu 3 mês atrás. Yeah, ki foi, ki, ki, ki foi ben risibidu ben risibidu, sa toka txeu ti oji, obrigadu mesmu tudu algen ki ta partilha, ki ta obi, ta da bon feedback, obrigadu. Barku di Sentimentu, tipo, é un son di love, ma el ta toka txeu. Yeah. El ka ten txeu vizualizason, ma Ma N ka sabe, el ta toka txeu, N ka sabe pamodi ki son ta toka txeu dipôs vizualizason kuazi ka ta subi, bu sa intende? Na, talvês pamodi sima el ta sta na rádiu, Rádiu, tilivizon, pesoas ta bai ta baxa-l, dipôs ta tene ta ta tene ta pasa entri es Ya, via talvês, bluetooth. Bluetooth, Nton sénas ten tal, ya, ya, kes tal. séna di sirkula ki inda sa ta uzadu, kel forma tradisional, ka? Sértu, sértu. Mas tanbe ultimu trabadju ku faze bu ben djuntu ku featuring di pezu undi ki nu ta traze Zé Spanhol i Lil Mário. Ki é rei di funaná. Imajina. Lil Mário ki é midjor produtor di N ka sa fla nen di N pode fla te di Kabu Verdi N ka konxe tudu ma di ilha di Santiagu Lil Mário ki é midjor sin. I bu konsigi faze kel fuzon la Modi ki foi bu ideia bu es Nta foi es ouzadia ka si traze Zé Spanhol di si mundu sabendu Zé Spanhol ken ka sabe tanbe kumesa na na rap ka dipôs e inbala pa múzikas tradisional E kumesa na rap sin Ma fla-nu li modi ki foi prusesu des trabadju Ok foi Kaminhu pa fomi ka si? Kaminhu pa fomi ki é titulu sertu I foi asi Múzika N skrebe-l mésmu na Purtugal, na mestradu, pa bo odja ma N ka sta paradu, N ta skreveba. I N skrebe-l na mestradu pamodi sénpri modi ki surji. Óki N ta andaba na shopping, mi ku nha afro, kel kabelu tudu largadu, dipôs ku nha kor di peli, nos kor di peli, né? Nton, i sénpri mésmu algen ta para-m ta pergunta-m, ta fla-m ami é di undi? Algen mésmu, stranjeru, sta pergunta-m ami é di undi? Na skóla minista fla bo é di undi? Óki N fla mi é di Kabu Verdi. Es ka sabe undi ki é Kabu Verdi. Normalmenti la es ka sabe kuzê ki é Kabu Verdi, undi ki é Kabu Verdi. N ta fla, mi é di Áfrika. Ó ki N fala di Áfrika. Es es ta pensa Áfrika é modi? É kes algen ki ta bisti i tipu kes tipu alguns afrikanu na kes otus país ta bisti tipu diferenti di nos. N ka sabe si bu ta intende. Tipu kes tradisional, kes ropa, kes kuza. Alvês ta pensa ma nu ta bisti mo índiu. Es ta fla, Áfrika modi? Abo Áfrika, kel swag li, kel tonalidadi di peli ta tal. N fla, Áfrika, Kabu Verdi ta fika na Áfrika, ma na kósta osidental di Áfrika. N ta ba ta splika, nton da-m ideia di kria kel múzika. Pur isu ki N ta fla, brankus dentu Europa ta pergunta mi di pundi. N fla-s ma é so spian pa nha kabelu i kor di peli ki raís ka ta sikundi. Nton N ba ta, N ba ta, di la ki da-m ideia N skrebe kel múzika N ben ku el. Nton, kantu N obi, ki N grava kel demo na kaza, grava-l, N obi kel demo ma ka tinha koru. Dipôs N fla si, kel son li, kenha ki N pode mete nel? Primeru ideia ki ben na kabésa foi Zé Spanhol. Pamodi kuzê? Pós Zé Spanhol sénpri nu foi fixi des, des, ami des ki N konxe Zé Spanhol nu da un amigu. Pós Zé Spanhol un bês mi ki ta gravaba el CD pa el ba kantaba. N ta selesionaba el múzika i gravaba el CD pa el ba kantaba na kes épuka. Na kel épuka ki el binha, ki el binha na inísiu ki mi ku kes funaná. Nu ta laba linpu, nu ta, nu ta, ya prontu. Ke ta da-l mau repadu. Nton ta gravaba el, N ta kunpanhaba el, nos é txeu amigu, mi éra ta lebaba mi pa xou, N ta baba, mi N ta kantaba na épuka, sértu? Nton alvês mi própi N ta baba djuntu ku el i N ta abriba el palku, alvês N ta kantaba un son, dos son, bu ta ntende? Kila tudu foi bon pa mi i obrigadu Zé Spanhol. Nton dipôs, i kantu ki N ba djobe-l, N liga-l, no, N liga-l i móvel ka da, dipôs N fla, Zé nton ka sta, N manda-l mensajen, el risponde na chat, dipôs el fla-m el sta ben, kantu el ben, N txiga N bai N fala ku el, N dexa-l ku kel múzika gravadu, pô na karu, na CD, N da-l, N fla pa el obi. Eu obi e fla-m, e fla-m, yo, Fabula, son li é brutu dimás, ma letra li duru dimás. Dipôs, ma prontu, ritmu fika-l xatu. Yeah. N bai li Ilmário, ideia di koru, Ilmário, mi ten kel koru li pa Zé Spanhol ba obi. Ilmário poi koru pa Zé Spanhol ba obi. Dipôs Zé Spanhol bai pa obi, fika-l xatu na mesmu. Dipôs N fla, bu sabe un kuza, Zé Spanhol ten ki kria di sel. Dipôs, N bai N fla Ilmário, dipôs di. Dos anu pa la, dos anu, N bai na Lilmar, N fla Lilmar, N ben trabadja nha son, marka nha nha ora na stúdiu, bai, bai son, N fla Lilmar, kel koru ka un si pa li novu, Lilmar fla, kel-li ki koru, ma, kel-li é mixa, ma kel-li, kel-li é mixa pa koru, ma kel-li ki son. Lilmar ba noia ku son ku koru ki sta ton fixi, ki Lilmar ka ta lenbra, Ka ta lenbra pa el puba un demu ki é pa mostra Zé. Dipôs Lilmar fla, no, dexa Zé ta pui, N fla, no, kel-li bu ta fika, Zé ta pui di sel. Nton su rapara algen ta pergunta kal ki é koru di son. Da fé kal ki nhos kre. Fika ku variasons i kel voz di Zé ben enrikisel, kel koru ki tra ki é úniku. Nton Lilmaru fika parti di Lilmaru i Lilmaru mésmu ben pui se parti di novu, pamodi i ben fika más dodu pamodi el ben pui uns puxadu la ki ka tinha, fika más dodu. I dipôs i Zé Spanhol bai pui di sel. Zé Spanhol ben bai, nu bai, aliás, N staba la ku Lilmaru, nu liga-l, el bai ba na Nfala, el pui di sel. Zé é un manu spetakular, sinplis, el bai pui di sel. I Lilmaru ba noia, tudu algen ki sta na studu ba noia dipôs Anol la ta konpu son, rapaz di Ferro Gaita txiga obi kel son, fla kel Zé musturadu ku rapaz, N fla si, i e Binu ne, di Ferro ne, Binu, Ya, ya. Binu, kel branku, Binu, Ya, é Binu. N fla si Binu, sabe Binu, abo kual é? O ka atxa ma meste nu mozada di bo li, un Ferro, Binu ta manu sinplis, obrigadu Binu, el fla, Ferro, ka ten prubléma, el txiga el entra del, ba mamai, el fla si, grandi son, grandi trabadju, parabéns rapaz, grandi trabadju, i Binu tanbe staba la, i Binu atxanu nu ka meteba gaita, E tanbe na momento ka tinha gaita, si tinha gaita la propi tanbe nu ta e rapaz ami aproveitador ka nu leva mal é so é so amizadi e nu ta aproveitaba nu ta poi nu ta poi un gaita manual ta fika mas duru ka si su rapara na parti di spanhol ten gaita i feru nton nu leba un gaita i feru ki é tradisional pa. pa hip hop i nu leba Zé Espanhol ki é un rei di funaná i pa kuza pa i rap. Nton i fika un mistura spetakular i é un son ki mesmu N ta spera ma ta ser más valorizadu na Kabu Verdi pamodi é un kuza di Kabu Verdi ki nu ta fala di Kabu Verdi, ta fala di txuba, di di prusesu mistisajen i son un poku di imigrason é tipu pur isu ki N poi kaminhu pa fomi e objetivu Nomi na inísiu N kre pô-l Fómi 47 pa lenbrá kes ténpu. Má ton munti algen ka sabe kuzê ki é Fómi 47. N pô-l Kaminhu pa Fómi. Si algen intende, si txuba ka ben, anos nu sa ta kaminha. Si txuba kontinua na ka ta ben, ka ta ben, ka ta ben, na kuzê ki nu sa? Nu ki nu ta txiga? Nu ta kaminhu pa fómi. Pur isu ki nu poi kel porku magru. Porku sa magru na verdadi. Munti algen pergunta si nu fai montaji pa porku fika magru. Porku ka sa duenti, porku sa magru. Pamodi kuzê? Si nu rapara. Ten un algen ki komenta fla, no, ma nu lansa so na mau époka, kama é ka verdadi kuzê ki nu fala, pamodi txuba ben. Ma anu pasadu txuba ben ti dimás. Ó ki txuba ben ti dimás é ka txuba, é tenpestadi. Abo tenpestadi ta da kumida? Tenpestadi ka ta da kumida. Kel txuba é un txuba ki é ka di Kabu Verdi, un txuba di pasajen ki txiga li, nu nu xinti-l na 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 peli, nu xinti-l na peli, imajina si e daba más txeu. Nton kel-la é ka txuba, ok. N ta fala, i mi N ka sta fala di txuba di oji ô di manhan. N sa ta fala di txubas ki ka ben i realidadi di Kabu Verdi. Si txuba ka ben, nu sta kaminha pa fómi. Pa Kabu Verdi ta fika ta dipende di stranjeru. Si txuba ka ben na Kabu Verdi, txuba ka ben na stranjeru, txuba ka ben, vida ka ten, vida ka ten sen agu, sertu? Realmenti é isu i N konsigi lé kel kel trabadju, N atxa-l un trabadju mutu riku en termu di konpozison i bu foi mutu feliz na skolha di artistas ki stive ku bo envolvidu Ya, nes obrigadu. projetu. Pessoal, si nhos ka konxe Kaminhu pa Fomi, vá bula, nhos ta poi na YouTube, nhos ta enkontra i tanbe Ya. nhos ta kaba pa enkontra otus trabadju. Tanbe nhos ta Sertu. ka nhos ta enkontra TPC ki nu salta-l, pamodi foi na kel intervalu entri Barku di Sentimentu Ya. i Kaminhu pa Fomi. Sertu. TPC, kual é di sel? Rapaz, nhos foi TPC? Ya, TPC si, TPC é un son. TPC, TPC é tipo, é un son ki N kria, pamodi TPC si, si nu intende, é un stilu más novu pa minis, ka nhos xatia no, pa minis di 2000, é un stilu más novu. Nton munti rapaz mesmu ki é old school moda mi, i kantu odja so kapa, ami ku kel maskra sena sal, es fla, bula, abo kual é? Ma abo sa kanta musika di mininu, di rapazinhu, abo kel é drill, é drill ku sa kanta. N fla, rapaz, é drill pamodi? Ka dexa di noia, bo artista forti, bo ben ku barku sentimentu, sa ta toka tudu algen, bu ben ku stilu kantadu na barku sentimentu ki nunka divia binha ku el, gosi sa ben ku drill. Abo nton mo abo undi ki ki esensia di rap sa fika? N fla, ok, li N ka ta konsigi na rispundi, N fla, yo, kual é? Mi mi é artista, mi ka mi ka un rapper mas, mi é un artista, N ta kanta kel ki N atxa ma nha kapasidadi ta txiga, bu sa intende? Nu ten ki splora. Nton si nu rapara na manus old school, Ami é úniku manu old school, N ka sabe si otu ten, N ka sabe, ma ami N ta fla si ten dipôs nhos ta aprizenta prova. Ami é úniku manu old school ki ki ta kanta stilu novu, di new school, di skóla nova. Rapara, ki ta kanta, tipu, rapaz fla, no, Barku Sentimentu é múzika, Tadeu, Tadeu é skóla nova, ma é otu stilu, é más R&B, sena sena. Nton, rapara, Tadeu, mó ki ta kanta. Odja ami mó ki N kanta Barku Sentimentu, kel mimu, kel kuza, kel tal, tal, é igual ku múzikas Mudernu, di jerason novu, di minis di 2000. Ok. Nton kel múzika foi más aseite pa minis di 2000 tanbê. Nton dipôs ben ku TPC, TPC é drill. Nton é un stilu más novu, é un rap más kondu fla más kenti. Nton ben ku TPC, dentu dentu drill sénpri ta entra kuzê? Si bu rapara, drill é un múzika ki ka ten kel kontiúdu, kel bon kontiúdu di rap. El ten más é kuzas di ostenta, Ostentason. di di kuzê? É vibe, é é é é bebida, é droga, é é mudjer, é pistola, é tal tal. É kuza ki algen ta fla si, nau. Nau, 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 kel-li é ka fixi, kel-li ka fixi modi, tudu algen ka gosta di mudjer, tudu algen ka gosta di, abo algen ki bebe ta xinti sabi, otu algen ta fla nu ta droga pa xinti sabi, e ken ki kre droga, droga, ken ki kre bebe, bebe, anos nu ka ta manda na algen, múzika é mo internet, mi N ta lansa na internet i bo bu ta bai bu ta piskiza kuzê ku kre, si bu kre filmi di pornografia bu ta bai bu ta atxa, si bu kre múzika di igreja bu ta bai bu ta atxa, é mesmu sena, si bu kre filmi, filmi rilijiozu bu ta atxa, si bu kre filmi ke di satanás tanbe bu ta atxa, nton bo ki sabe kuzê ku ta djobe, nton ami na nha kanal N ta lansa. Algen sabe kuzê ki el ta ba djobe. Nton ben ku TPC ki un sirman no i TPC foi más ben aseite. É nha múzika ki más ta toka. E ka ten más vizualizason, má é nha múzika ki más ta toka i N ta xinti sábi óras ki ki N sai na rua ki N obi-l na karu ta toka li toka la, kuluna bluetooth na móvel, toki móvel di minis di 2000 li la, vibe ki N ta bai, N ta bai N ta atxa minina ta fuma xixa ku TPC, TPC i N ta pasa na rua gósi tudu algen ta fla, TPC! Algen ta txoma-m TPC. Ma rapaz ken ku mi ka es txoma-m TPC Nhos txoma rapaz TPC pa TPC ki inda rapaz es ka intende pa es ba studa Você intende? I na kel sentidu li, en termu ki nu ta fala rap influensia, kal ki é bu vizon en termus du produtu i du konsumu? Bu ta percebe, ten liberdadi di konsumi, ma komu artista, komu rapper, bu ten kel preokupason di produtu ku ta fazi ou bu é livri pa bu kria independentimenti di públiku ki sta ten konsumil? Bon, xa-m fazi un introduson. Ami é si, ami N ten 3 públiku, ok? N ten públiku ki é tipu kriansas, N ten públiku ki é jovens, i o ki N sta fla jovens, N sta fla mininus di 2000, ki é kel jerason, es ki ma, es ki más ta da vizualizason, es ki más ta partilha kuza, es ki é más bon ki nos, más grandi, i ki N fla no más grandi, ami tanbe mi ta intende, mas kes otu ki é más grandi ki mi, pa intende internet. I si bu nota, munti algen ka sabe, maioria di kabuverdianus ka ta sta na net. Maioria di povu kabuverdianu ka ta sta na net, algen ka sabe, N sta fla kes ta sta li, ki ta sta na net é kel jerason más novu, es ta intende móvel, tablet, tudu kuza es ta persebe perfeitu. Es minis pikinoti ta nase ku el na mô, sima ke kuzas ki ta ben na menti, ma un don ki ben di na mi na rap. Minis ta nase ku el, tipu ma es é di era dijital. Mi, mi, ami talvez, mi, mi ka di era dijital, ô mi di era dijital, N ka sabe ma na nha ténpu ka tinha asesu txeu, prontu, ka tinha asesu txeu i minis é di era dijital. Nton, TPC kel stilu ki é pa sigundu, nha sigundu públiku. Nton, kaminhu pa fómi é pa terseru públiku. É kela ki N ta fla rappers, N ta fla pa nhas amigu. Mi N pode fika ta faze so son di vibe. Kuza ki N ta faze é más fásil son di vibe. N pode faze so son di satanás, son di droga, son di arma, son di kel-li, di kel-li, di kel-la, so son di ostenta, prontu. Mas N ta preokupa ku faze tipo barku sentimentu, mininu ta obi ta txal kel karinhu, sabe? Má bu sabe kuzê ki N nota? Mininu gosta más di TPC. Mininu gosta más di kuzas mariadu. Ami tudu mininu ki kontra ku mi ta txoma-m ta kanta TPC. Negas ku siumis ori. Mininu ta kanta TPC. Mi N ka sabe se é pamodi ki é ritmu ô talvês é un kuza ki é más pa jerasons novu. Nton ami N ten kel 3 públiku i maioria sta N ta faze pa kriansa, N ta faze pa jóven, N ta faze pa adultu. Mas nha kiston é óras ki bu ta faze kes tipu di produtu la Kal ki é nha preokupason? variadu, se ka ta traze un sértu dizikilibriu ô disviu ô dizinformason. Pur izénplu, Óras ki bu traze un múzika, bu ta fla, no, kel múzika li é pa kriansa, má kel-li é un produtu pa, é ka pa kriansa. Bu sta persebe? Mas, i bo bu ten konsiénsia ma kriansa ta pasa ta konsumi kel produtu ki bu ta fla ma é ka pa el. Sin, es ta konsumi. Pamodi ki es ta konsumi? Pamodi la ja sta na idukason, idukason i pais enkaregadu di idukason. É tipu, bu fidju ta sai na rua i bu fidju pode kumesa ta sprimenta droga na rua. Kulpa é di kenha? Kulpa é di pais i sosiadadi, sertu? Idukason. Nton, gosi la mi N ten ki sabe nha fidju ku kenha ki el ta anda. Fla-m ku kenha ki ta anda, N ta fla ke ki bu é. Sertu? Bu ntende? N ka sabe si N konsigi risponde. Nton, ya. Nton é si, ami, óki N faze múzika pa kriansa, i pais dja sabe ma kel múzika é pa kriansa, dexa-l obi. Ô ki N faze múzika pa algen grandi, kes múzika ki algen grandi, kes mensaji, kriansa pode obi-l tanbe. Má ki N faze un múzika ki é pa mininus di 2000, ki é jerason novu, ki é jerason, se kre es grava xapa kenti, nton ka bu dexa bu fidju obi-l. No, ok, bo ben bo txeu, no, no, odja, nha fidju e ka ten idadi di tene tablet inda, e ka ten idadi di entra na youtube. Di piskiza kel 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 é ka pa el no. Dexa-l obi kel-li ku kel-la. Mi si ki N ta fla. Dja nu persebi va bula. N ta spera ma na kasa ma sin. Dja nu sta na bai un 20 i tal minutu di konversa. N ta spera ma sta ta ser agradável. É primeru bes ki va bula ta txiga nes prugrama konvidadu spesial. Nu ta agradese. Va bula, difisilmenti un rapper ta ben li ka ta da un akapela. Ah, vê. La ki mi é forti. Ok, N ta da un kuzinha. N pode da kel ki N kre? É, klaru. É pa da kel ki N kre. N ka ta da nada di más o ménus. Ok. Nta e te e tipo assim, nta fla assim, Xan é modi ki nta da xan si nta ka ta si nta midi palavra. Ok, nau nta da un kuza diferenti, nta da un palavra un diferenti diferenti, ok ke. Si bu nase bo so, bu ka pode konta ku ningen, bu pode atxa un rial na mei di sen. Mundu é si, dipende mo ki nu enkaral, si oji bu pasa mal, manhan ka pode ser igual. Si kaminhu é pa frenti, é pa frenti ku ten ki anda, mar ka ten ko pega, ma su kai bu ten ki nada, i dipos di tempestadi, senpri ten. Bonansia. Futuru é moda dinheru, nunka é ka ta txiga. Nton ko prende na pasadu, si prizenti sta li inda, akredita ma na vida li tudu ma ta pasa. Di li uns ora nu pode sta dentu un kaxon tanbe ta pasa. Don aproveita enkuandu bu sta rispira, reza bu agradese pa bu dia dia. Paraízu é li mé i nu ten ki anda pé. Nu fala nesesáriu ki línguas ka ta poi jésu i ten kuzas na vida ki ka ten présu. Nton ka bali péna ekonomiza karinhu, beju, abrasu. Nu uza palavra májiku. Por favor e obrigadu, obrigadu. É senpri bon bu xinti valorizadu. Vida é mutu bon pa bu sa malumuradu. Nton kel-li é pa kriansas, jerason novu, nhos obi ku algen grandi, Ago kel ku kre da, ago ku ka da go. Ok, kel la si dexa pa ketu. É ka bife, não. Ok, si. Não é ka bife. Desdi putu N foi senpri firmeza Pa kel omi na seu mi N ta reza Vida, saúdi, kumida na meza Betxi pa N foda enkuantu N sa teza Ka ta iludi ku foki beleza Fé na Nhordés é kel-la ki é rikeza Si nha rap ka sa normal Traze bu ídulu ta mastiga-l I kel vibe dentu di kaza Tudu minis é na fio dental Oh mama forti sabura na kapital Minis ka di no nton nu ten ki dividi Ka sa fla mas pamodi rapaz ta pidi Nada mas dja sta. Ok, beleza, beleza. Ya, kel é kel dos mundu, bu sa intende? Ya, Kel dos não sei, mundu não sei. diferenti. Ya, ma é rap. Eu, eu não tô entendendo, mas, mas rap É rap, é um mundo é de rap, rap é liberdade. livre, cara. rap é livre, you know? E, e tem aquele, e tem aquele ponto lá, mundo de liberdade. Ya. Assim, né? Ah, Vabula, qual que é o futuro? Já hoje mostra uh, recentes trabalhos ano Uhum. e mo tem foco diferente na, na rap. Uh, qual que é a ambição? Já agora, hoje, porque está acima antes, certamente. Certo, E certo. indústria musical está diferente. Tá? Mo que botou hoje é isso e, e qual que é o posicionamento? É assim, música gosta, te exige custo txeu. É por isso que me fla, me fazer aquela pausa para bem, para bem, para bem com mais força. Quer mais força, não se fala só força de talento, sura para. É uma coisa que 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 tá fla, música sura para, música gosta, que é só talento. Música é aquele. Yeah. Bu pode ter talento, bu ka tem dinheiro para bu fazer bom produção, para grava, por exemplo, para fazer bom beat, bom cenas, bu ta fica só com talento. Bu pode ka tem talento. Que rapaz tá fazer show na praia, tá prinda num alguém que tem talento, é prinda mesmo, se queres grava, essa prinda. E esse dinheiro, esta paga para fazer beat, fazer tudo cena, e aquele alguém que tem talento, por exemplo, tá tá bem, tá bem, bobo que bobo tem talento, mas bobo tem gana, bem. Bu sabe, bu tá, alguém tá paga vídeo, tá paga tudo, coisa fazer som. Isso os rapazes, sons de vibe tá pega. Som de vibe tá chega pega. É mais fácil um som de vibe pega que um som de mensagem. Música gosta, tem gasto. Então gosta para trabalhar música em gasto. É por isso que eu falo, gosta pode fazer música. A mim pode tudo mesmo fazer um vídeo. Mas na Cabo Verde, na 100% de alguém, 90%, na 100% rapper, 90% de rappers que pode tudo mesmo fazer um vídeo. Alguém pode pensar, mas troça, que pode. Imagina, tudo mesmo se botar, por exemplo, 40 e tal conto, por exemplo, 50 conto para fazer um vídeo. Canto que tu recebe, a boca tá comer, a boca tem família. Ou então terra passa a fazer vídeo mais barato, com boa qualidade, mas mesmo assim, rappers para ter 20 conto, 25 conto, de um mês. Nessa forma nem paga vídeo em prestação, pode pagar, mas de um mês é que é fácil na Cabo Verde. Tem alguém na Cabo Verde que tá recebe 20 conto. Muito alguém. Para mais que milhares de alguém recebe 20 conto. Tem alguém que recebe 5 conto, 10 conto para comer, para tomar banho, para vestir, você entende? Imagina a música agora, para fazer um beat, um, música com masterização, gosta praticamente 10 mil escuro. Depois para fazer um beat mais, mais um, um vídeo mais 35 conto, ou mais 30, mais 40, ou mais 50, mais 60, 80, até 100, depende. Aquele dinheiro não sei qual para fazer. Então você fala, me gosta de pode fazer. Boi capão apresenta mil conto, não, mil conto e acaba, não tem mil conto mais, mil conto e fome. É brincadeira, capão mori, só não pode fazer para mori muita trabalha, Yeah. e gosta de fazer para aquela. Não se faz, não se investe para mais tarde, para me entrar. Não pode que atrás. Se o que investe, o que sabe também. Ou não. Se também ganha coisa. Então a música é investimento para mim. Ok. Não passa de trabalha, música não gasta, mais tarde para ganha. Não sei não é época de, de Covid, não é época difícil, mas vacina é bem graças a Deus, só estou vacina, palco está começa a tá abre, já começa a tá abre. Hora que abre. Vabula, yo, o som se arrebenta, aquele, aquele, aquele outro, vabula, bo que se manda, que som. Não, tem no show, bem não um rap, bem não um mural. Não, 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 pessoal, aquela coisa ali que sabe, cola na mim. Mas um coisa que show beneficente. Não, não, quer ter show beneficente, nem show de deficiente. Coisa é para pagar pouco, se crê pouco para pagar. Vai gosta de buran 10 conto. Vai bula 10 conto é para produção de um beat. Dança cresce 5 conto. A minha estava canta para alguém, por exemplo. Eu bula bem bem canta. Eu não tenho bebida à vontade, não tenho comida. A minha tem fome, a minha tem sede. Então, rapaz, tem que valorizar o trabalho. Se bobo que apoio um ordem na bu, na bu trabalho, na bu cabeça, ninguém gata pôs, se não respeita a bu cabeça. Então, a minha só tem investe para bem ganhar, tem que ter retorno depois. Então, rapaz, tem que tomar cuidado que tá falando, bem dar um show. É bom assim, é bom artista. Nós pode ser amigo, pode dar um show sim, na lançamento de cena, mas dá um show. Pamodi também não é de meu. A mão sei, mas bota bem, não tem como pagar. Yeah. Um alguém, por exemplo, que é um produtor de evento, né? Promotor de evento, promotor de evento, ele está produzindo evento. Ele só cobra a porta e está ganha. Depois está falando, bem, não um real, aquele, aquele outro carro, tá buscou também. E eu tenho bebida ali, rapaz, ali também, malta, tudo fixe. Cá, a primeira coisa que está falando, Flá no tal, está bem de graça. Eu, flá no tal, você não quer help. Flá, flá no tal é problema de flá no tal. Mim tem visto para ganhar, mim só tem visto na rap para ganhar. Yeah. Isso é visto para CVMA também. N sa ba CVMA, nu sta na époka CVMA, ta nu N sa bai, N ka sa rea. N sa trabadja pa N bai, N pode ka bai, pode ka ten, N pode ka konsigi, ma N sa luta pa N bai, N ka, nin ka, N sa luta pa N bai, N sa luta pa N ganha, pamodi ami N kre txiga na un patamar, é ka un patamar di iluzon, é ka un patamar di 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 tronu, rap ka ten tronu, bu intende? Kada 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 rap é un rapper, nton ka ten más bon, ka ten mondon. Nton, ma ami N kre txiga na kel patamar ki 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 é un sonhu ki mi ten desdi mininu. Mi ten un sonhu di txiga na un patamar di rap li, ki tudu algen ta bai ta obi ta fla si, no, manu la ta faze pa kontise. Ami é la ki N kre txiga. I tanbe N ten un mesaji pa nes, kes manus ki, pur izénplu, ka studa, ke ka studa, ka tene kondison di studa, nhos ten talentu, nhos larga tudu kuza, nhos invisti na rap nton. Skola ka da, rap ta da nhos. N sta fla nhos pamodi nhos é xis ki N ta posta na nhos trabadju, N sai ma nhos é bon, nhos é forti. Rap ka da i studu ka da, rap ta da. Nhos foka pamodi rap sta ben sai grandi, mas grandi ki sima nu ta pensa. Nhos sta ben kume ku rap inda. É kel mano. Obrigadu pa palavra i pa motivason ku dexa pa malta sta na kasa. Mi tanbe ten kel vizon la en termus di muzikal, N ta kridita ma é un industria. Si bu apusta, ba ta ku akredita ma ta ten ritornu sertu, tá? I, i kel respetu ten ki ten na kualker uh, relason. Ten ki ten, Pablo, ten ki ten. obrigadu por partisipason. Un tema pa N dau, Ya, kaminhu pa susesu. Kaminhu pa Prósimu susesu. tema. Prósimu son, kaminhu pa susesu. N pensa era PGI, TPC, PGI. Ya, ok, pessoal. Obrigadu, nha manu Milton Levy. Kampion, kampion. Firmeza, One Love, Rap Kriolu, Zona Lima, É One. nóis.